Assalamualaikum kawan-kawan. Kembali kita melihat kucing yang lucu-lucu lagi menetek pada mamanya, ibunya. Ya, kita lihat ada 4 kucing teman-teman. Anak kucing maksudnya. Kita lihat indah. Lucunya lagi netek. Itu yang satu, kita lihat yang satu itu teman-teman. Yang satu lagi asik banget teman-teman. Meneteknya terhadap mamanya. Nah sekarang, itu yang satu lagi masuk teman-teman, lagi kerja keras pengen dapat tetek juga. Alhamdulillah akhirnya dapat juga teteknya teman-teman ya. Lihatlah teman-teman, mantul-mantul kan teman-teman. Lihat teman. Iya ini dan satu. Aduh ini satu mau rebutan saja lu. Enak aja lu mau rebutan. Gak boleh lah. Makanya cari sendiri. Ini kakimu kena kepala aku tahu. Katanya nih. Ya teman-teman. Lihat teman-teman. Ya lagi asik netek. Aduh. Lihat lucu-lucu banget teman-teman. 4 ekor teman-teman. Lihat teman-teman ya. Bagaimana teman-teman? Asik kan teman-teman? Kita lihat kucing lagi netek kepada induknya. Lihat emaknya sabarnya teman-teman ya. Lagi menunggui anaknya kenyang teman-teman. Habis itu ini yang satu ini mau rebutan aja lo. Ini aja lo. Kita yang bersaudara kali. Tapi kalau sementara ditete jangan ambil juga kali ya. Gitu ya teman-teman katanya ya. Lihat ini juga satu bikin apa ini, mau apa ini apa nak cari itu nggak ada di dekatnya. Iyo ternyata kakinya si ini kakaknya kali ya. Mana kakak ini ya, bingung juga saya teman-teman. Yang mana ini mau rebutan aja. Aduh jangan rebutan dong. Aduh kita juga lapar kali. Aduh ya aduh baik aku pergi aja deh. Ya pergi aja ya. Ini juga ini. Aduh, saya juga mau makan dong, tapi ini teman-teman, kawan-kawan, saya juga, ini kakinya mama lagi, tangannya mama kali ya. Aduh, lihat kakiku mama, ke pipimu mama. Aduh, jangan begitulah tahu, sakit juga pipi mama kali. Katanya siapa ini? Kita beri nama siapa ya? Ini si Uco ya, si Aci, si Ece, si Cucu. Si Aci, si Ece, si Cucu, si Cecep. Ya. Aduh kenyang banget nih, sudah kenyang. Ini jangan naik ke situ. Kan aku mau peluk mama, katanya di. Elus kakinya. Ini dibawa ini kiri-kiri. Lagi ngapain kau loh? Kiri-kiri kakiku dibawa. Mamanya bilang ya. Begitu kali ya katanya. Mama lucu ekornya. Ini ekor lucu. Teman-teman nama ini teman-teman ekornya teman-teman. Itu teman kita lihat teman-teman. Lihat aneh. Ini yang satu si Ece ini lagi lihat kamera teman tadi ya. Ya lihat kamera. Oh kami lagi di syuting ini. Aduh. Cuk. Ngapain lo cuk? Aduh. Cek. Aduh, saya mau naik cek. Kata cocok. Ini Ecek. Ecek. Ngapain kau? Ekornya mama. Aduh, gile tahu. Aduh. Mak, kenyang mak. Mak, kenyang. Aduh, mamanya lagi menunggu. Setianya yang menunggu mamanya lihat sampai anak-anaknya 4 ya lucu-lucu kali teman-teman ya. Kita lihat teman-teman lucu-lucu kan teman-teman. Aduh indah kan teman-teman. Ini satu. Oh peluk ya kakak adik. Baiklah. Saya pergi dulu daripada di sini kenyang. Main. Ku main. Jangan teman-teman. Dia mantul. Iya lihat kan teman-teman. Indah kan, lucu-lucu kan teman-teman. Ini si kucing. Siapa lagi tadi? Si Cecek, si Cucuk, si Cocok. Si Ecek ini di belakang sekali nih Ecek. Aku ngantuk. Aku lagi mau rebahan dulu kakak. Diam kak. Begitu. Minggir kak. Minggir. Aku mau pergi main. Minggir.
Ini aja sudah. Kenyang induknya lagi ngapain ini syuting gue. Oke teman, pergi di ujung mama pada saya bawa pergi. Tinggal 3 berkawan teman-teman, kakak beradik kali ini ya. Tapi tidak tahu yang mana ya. Aduh, pergi juga si ocok-ocok itu. Tinggal berdua deh. Aduh, kita main aja deh. Kita main aja teman-teman. Aduh, jangan gigit tahu sakit. Kita juga giliting gue. Aduh. Enak aja loh. Minggir. Saya saing loh. Emangnya kita saja yang mau, saya juga bisa kali. Gigit lu. Cakar, gigit. Aduh sakit, pas dendang gue. Rasain lu. Enak, sakit tahu. Minggir. Minggir. Tahu minggir lo. Awas lo yang kasih kaki lu tendang lo. Pantat lo. Pergi sana. Aduh, aku tinggal sendiri deh. Temani dong. Sini. Aduh, gatal kali ya. Gatal lagi nih. Gara-gara si ocok lagi tadi gigit gue. Kayaknya gatal deh. Aduh. Mana lo? Hoi. Mana lo? Sini. Aduh, lagi mau ngapain ini deh? Aduh. Lama banget itu teman saya lu. Kakak adik saya mana ya? Pergi kemana itu ya? Nyendiri deh. Aduh, sedihnya nyendiri gue. Aduh, kawang, kemana kau ini? Aduh, aku mau ke teman tidak ada lagi deh. Aduh, gatal. Aduh, jatuh. Aduh, jatuh. Lele. Aduh. Kalau begini lama-lama stres kali. Soalnya sendiri ini. Aduh, ngapain ya? Mau apa ya? Lagi ngapain ini teman-teman? Dia teman-teman. Bingung ini si ocok. Ya, gatal mulu ya. Lihat teman-teman. Aduh, pergi aja deh. Pergi juga. Dadah. Assalamualaikum.